Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Онтон дьэ бу саҥа саҥа айар телевизионный дьыл дьэ саҕаламмытынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Саха телевидениетын ханаалыгар үгэс быһыытынан үөрэххэ, билиигэ, идэҕэ угуйар, сирдиир. Дьэ бу оҕолорбутугар, төрөппүттэргэ, учууталларга, ыччаттарга аналлаах эйгэ вторниктааҕы таһаарыытын дьэ үлэтин быһа эфиргэ саҕалыыр. Бүгүн дьэ биһиги туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Саха сирин оҕолорун картатын туһунан билсиэхпит, хас саастарыттан ханнык эбии үөрэххэ туһаныахха сөбүй? Дьокуускайга доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго аналлаах Россияҕа саамай улахан адаптивнай үөрэх комплексын туһунан репортаж көрүөхпүт. Бу нэдиэлэҕэ физика күннэрэ ыытыллаллар, тэрээһиннэри сырдатыахпыт. Оскуола бизнес-инкубатордарга ситиһиилээх оҕолор иитэн таһаараллар. Ыраах чугас улуустартан үөрэнээччилэр салайааччыларын кытта кэллилэр. Дебиирибит олус туһалаах, интэриэһинэй буолуоҕа, онон биһигини кытта биир чааста бииргэ буолун диэн ыҥырабыт, көрөөччүлэрбитин оннуттан биһиги нөмербит уларыйбат 8 9 14 279 сүрбэкки 612 нөмергэ ыйытыыларгытын, санааларгытын суруйан ыытын студия тылдьыттара тутатына эппиттиэхтэрэ. Онтон бастакы ыалдьыппын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук Саха Республикатын саҥа технологияларын институтун үөрэх методическай салаатын специалиһа Нюргана Афанасьевна Владимировна бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө күнүнэн. Дьэ бу Саха сирин оҕолоргор аналлаах дьэ карта оҥоһулунна. Дьэ бу карта туһунан туох өҥөлөөҕүй, маны хантан ылыахпытын сөбүй, хас саастаах оҕолорго ананна? Бу проект буллаҕына уопсайынан биһиги Ил Дархаммыт 178 ыйааҕар оҥоһуллан олоххо киирдэ. Бу ыам ыйыттан саҕалаан саҥа биһиги бу куорат оскуолатын оҕолоругар диэн аан бастаан апробационный период диэн боруобалаан көрөөһүн сылыгар үктэннибит, онутун үлэбитин саҕалаатыбыт. Бу карта ааттанар «Карта юного жителя Якутии» диэн. Кини булланы ананар хэттилэриттэн 13 саастарыгар диэри оҕолорго. Бу буллаҕына карта бэйэтэ тус сыаллаах, ол эбэтэр була субсидия быһыттан киирэр, харчы курдук холобур төрөппүттэр ардыгар өйдөөччүлэр. Ол гынан баран бу картаҕа оҕоҕо субсидия, детская субсидия диэн анал сыһыарыыга киирэр раздел диэн буолар буоллаҕа дии. Онно киирэн харчынан бу төрөппүттэр оҕолоругар босхо булбатах харчылаах эбии үөрэхтээһинигэр онно куруһуктарга туттуохтарын сөп диэн. Уопсайа биһиэхэ билигин үөрэх министерствотын биригээһинин бигэргитиллэн уонтан тахса тэрилтэ киирэн олорор. Бу тэрилтэлэр бэйэлэрэ баҕа өттүлэринэн уонна кинилэргэ условиятын эмиэ ол условиялары барытын ааһаннар үлэлэрин салгыы сылдьаллар. Уопсай биһиэхэ билигин төрдүн тахха эбии үөрэхтээһин программалара бу бары билэллэрэ буолуо навигатор дополнительное образование детей Якутии диэн сыһыарыыга онно барыта баар онно киирэн көрүөхтэрин сөп төрөппүттэр эбэтэр буоллаҕына хас биирдии киһиэхэ телефонугар сыһыарыылаах дии госуслуги диэн бу госуслугаҕа киирэллэр Онно киирини услуги диэни баттаатахтарына дети образование дети диэн бар раздел. Ону баттаатахтарына таххан кэлэр запись на программа дополнительного образования диэн таххан кэлэр хэп. Ону баттаатахтарына дьэ куорат Дьокуускай куораты булан ылаллар. Онно онно дьэ сирдэтиннэр билиҥҥи үөрэх дьылын булаллар. Онно дьэ онно көстөн кэлиэҕэ кинилэргэ бастакытыгар аан бастакытыгар били сыһыарыыларыгар көрдүүллэригэр карта юного жителя Якутии бастакы букваларынан К, Ю, Ж, Я диэни баттаатахтарына биһиги программаларбыт көстөн кэлэллэр. Онон сирдэтэннэр оҕолоругар сөптөөх кинилэр интэриэстэрин таба тайанан ыларгар били көмөлтө курдук киирэннэр сүрдээх үчүгдүк талан ыланнар оҕолорун 5000 суммалаах бу биһиги харчыбыт буолар буолаа дии государство төлүүр. Онно кинилэр хас даҕаны куруһуокка кыттыахтарын эмиэ сөп. Тоҕо этэргэр хаччыттан көрөн сөп. Холобура сорохтор былааны 5000-тан үөһээ буолуохтарын сөп. Ол иһин ки холобура ол сумматын ордубутун холобура бэйэлэрин хармааннартан төлүүр төрөппүт. Онтон 5000 була оруобуна кини 5000-тынан оруобуна сөпкө туһаныан сөп уонна арай холобура Тэттик биһиэхэ краткосрочные курсы диэн бааллар. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ, холобура, ити анал орто үөрэхтэрбит биһиэхэ сүрдээх үчүгэй бэйэлэрин били оҕону эрдэттэн идэҕэ туһаайыыга диэн программалардаах. Оннукка киирэннэр буланнар икки аҥаар тыһыынча холобура. Онну икки аҥаар тыһыынча олар икки курска сылдьахтарын сөп курдук буолар. Аны мантыба була холобура бу Саха сирин оҕолорго барыларгар. Аны квота диэн баара буолуо дии. Бу буллаҕына быйыл биһиэхэ саҥа киирдэһэ. Ол иһин булану эппитим курдук апробационный период бэрэбиэркэ бичинчийэн көрөбүт, хас системаларынан барытынан оҥорон көрөбүт. Ону буллаҕына оҕолорго биһиэхэ быйыл куорат оскуолатын оҕолоругар тыһыынча диэн. Тыһыынча иһинэн оҕону биһиэхэ быахтаахпыт диэн. Билигин биир тахха миэстэ баар, төрөппүттэр баһаалыста көрүн, туттун, туһанын диэхпитин баҕарабыт. Оннотон ханнык куруһуоктар бааллары төрөппүттэр интириэргэ? Дьэ, биһиэ буланы билигин чааһынайдар диэн да, индивидуальные предприниматели, уопсайынан эт-хаан өттүнэн чэбдигирдэр өттүгэр үс тэрилтэ бар. Бу буллаҕына Чолбон бассейн киирдэ, ону бу көрүөхтэрин сөп. Оны таһынан Центр единоборств Садыков Фархат Александрович кини бар. Ол таһынан өссө воздушная гимнастика, пилонный спорт эмиэ бар. Олору эмиэ көрөхтөрүн сөп. Оны таһынан оҕолорбут IT-куб бэйэтэ сайыҥҥы үөрэҕин эмиэ туһаммыттара бу сайын холобура. Оны күһүн эмиэ кириэхтээхтэр күһүҥҥү бэйэлэрин үөрэхтэригэр. Тыа хаһаайыстыбатын техникума сүрдээх үчүгдүк сайын үлэлээбитэ. Ону буолланна бэйэлэрин оҕолоругар дьэ дизайн земельного участка диэн оҕолору хайдах бу бэйэлэрин питомецтарын дьиэ кыылларын иитэллэригэр туһалаах диэн эмиэ программалардаахтар этэ. Ону таһынан биһиэхэ Genius Land диэн эмиэ оҕолорго интеллектуальнай өттүгэр сайдалларыгар диэн бэйэтэ бу искусственный интеллект быһыытынан ментальнай арифметикаҕа диэн эмиэ программалар бааллар. Ону таһынан интэриэһиргэхтэрин сөп биһиэннэрэ омук тылларын диэбит да оҕолор үөрэтэллэр сэргээннэр. Ону омук тылыгар холобура интенсус сүрдээх үчүгэй бэйэтин программаларын конолорор. Ону таһынан high five кинилэр эмиэ кириэхтэрин сөп. Болдьоҕо хаһаҥырылыгый? Болдьоҕоттон биһиэхэ бу ахсынньы ыйга диэри туһаныахтарын наада. Кирби харчытынан бэйэлэрэ көрөннөр ол субсидия харчытынан буоллаҕа дии туһаныахтарын сөп. Онотон ити өҥөтө элбэхпит дии. Бу холобура айаҥҥа да туһанан сөп. Аха, бу карта буланы үс өҥөлөөх. Аха, ол курдук булан дии үөрэхтээһин бастакытынан. Иккиһинэн булаана автобуска босхо сылдьааҥҥа уонна оҕолор остолобуйга аһыылларыгар диэн. Онно эмиэ туспа льготалаах. Туона таһынан, ол таһынан эмиэ дебетовай карта банк киининэн эмиэ туһаныахтарын сөп. Нюргана Афанасьевна бүгүҥҥү бу олус интириэһинэй туһалаах иһитиннэрин иһин махтанабын. Онон төрөппүттэр хайаан даҕаны бу госуслугаҕа киирэҥҥит бу картаны оҕолоргутугар анаан толороргутугар, ыларгытыгар эрэнэбит. Онтон дьэ үөрэҕирии национальный проект чэрчитинэн доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго үөрэнэллэригэр саҥа аныгылыы тутуулаах адаптивнай үөрэх комплекса быйга арыллыбыта. Саҥа тутууну, үөрэх программатын билсэ биһиги айар бөлөхпүт бара сырыттыбыт. Онон дьэ бу туһунан бу үөрэх комплексын дириэктэрэ Ольга Васильевна Адамова билиһиннэрдэ көрүөҕүн. Ольга Васильевна үтүө күнүнэн бу дьэ балаҕан ыйын иккис күнүгэр бу Россияҕа аан бастакытын бу Дьокуускай куоракка адаптивнай үөрэх киинэ аһыллан бу дьэ оҕолорбутугар төрөппүттэргэ улахан күүс-көмө буолар төһүү оскуола буолар буоллаа дии. Дьэ бу оскуола сыалын-соругун туһунан бүгүҥҥү күҥҥэттэн хас үөрэнээччилээххитий, хайдах программанан дьэ үлэлиигит, бу туһунан баалыста короче билинэриэҕин. Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев көҕүлээһининэн Россия президена Владимир Владимирович Путин өйөбүлүнэн, үөрэҕирии национальнай бырайыак чэрчитинэн, доруобуйаларыгар хаччыктаах оҕолор үөрэнэллэригэр саҥа аныгылыы тутуулаах адаптивнай үөрэх комплекса бу балаҕан ыйын саҥатыгар арылынна. Түгэнин туһанан коллектив, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр аттартан улахан махталбытын тириэрдиэхпин баҕарабын. Арктик Капитал хаччыктаммыт эппиэтинэстээх общество генеральнай директорыгар Матвей Николаевич Евсеевка, Главстрой хаччахтаммыт эппиэтинэстээх общество толорооччу директорыгар Федор Матвеевич Поповка. Кинилэр биһиги өр сыллааҕы ыра санаабытын толорон, Россияҕа бастакы адаптивнай үөрэх комплексын 505 миэстэлээх оскуоланы үрдүк хаачыстыбалаахтык, эппиэтинэстээхтик туттулар. Эһиилги үөрэх дьылыгар 105 миэстэлээх интернаты, 200 миэстэлээх оҕо уһуйаанын киллэриэхтэрэ. Адаптивнай үөрэх комплекса доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго үрдүк таһымнаах үөрэҕи ылалларыгар уонна доруобуйаларын көннөрүнэллэригэр бары өттүнэн өйүүр уонна көмөлөһөр суолталаах. Хас биирдии оҕо олоххо бэлэмнээх, уопсастыба олоҕор сыстаҕас буолара бу биһиги концепциябыт биир сүрүн соруга буолар. Ол курдук концепция оҕо сааһынан уратытын, ситимин быспакка сайдарыгар олук уурар, уһуйаан, оскуола, идэни ылар үөрэх, коррекционнай үөрэхтээһин иһинэн барыахтаах. Оҕо уратытыгар туһайылаах программалар оҕо уйулҕатын, эт-сиин өттүнэн уратытын, сайдыытын, таһымын үрдэтэр аналлаах үлэлиэхтэрэ. Сүрүн болҕомто оҕо идэни баһылыырыгар ууруллуохтаах, ол туһугар анал кабинеттар үлэлиэхтэрэ. Онон хас биирдии оҕо идэлээх буолан тахсарыгар биһиги мас ууһа, истэнньэҥ, туой ууһа, үүнээйи олордооччу, парикмахер, асчыт, кондитер идэлэргэ бэлэмниэхтээхпит. Оҕо айар дьоҕура сайдарыгар эбии үөрэхтээһин аныгы мультимедийнай тэриллэр көмөлөрүнэн ытыллыахтаах. Суол быраабылаларын үөрэтэр кабинет, оскуола телестудията уонна оскуола иһинэн телевизионнай биэриилэр ситимнэрэ, фотостудия, робототехника уонна прототип оҥорор лаборатория, ону таһынан медикиин үлэлиэхтэрэ. Доруобуйаларынан хаччахтаах оҕоҕо бары өттүнэн туһуламмыт анал эйгэ тэриллэр. Ол курдук оскуолабыт биир этээстээх. Биһиги дизайнердары кытта эко-дизайн проегынан оҥордубут. Оннуттан этиэххэ тустаах биир куорат биир ураты айылҕалаах миэстэтигэр бэс чагда ортотугар турар биһи оскуолабыт. Оҕолорбут доруобуйалара тупсарыгар лечебнай физкультура кабинета, туустаах хос, тиис оҥорор кабинет үлэлиэхтэрэ. Комплекс тиэргэнигэр сүрүргэн аллаах көбүөрдээх, аһаҕас халлаанан дьарыктанарга тренажердаах мини-стадион уонна оҕо сынньанар площадкалара тутулуннулар. Быйылгы үөрэх дьылыгар барыта 39 класс комплекка 457 доруобуйаларынан хааччахтаах үөрэнээччилэр, ол, ол иһигэр 51 дьиэҕэ олорон үөрэнэр үөрэнээччилэр үөрэнэллэр. Быйыл сэттэ маҥнайгы кылаас арыйдыбыт, 84 үөрэнээччи оскуола боруогун аан маҥнай атыллаан киирдилэр. Үөрэх тиһигэ быйыл биир сменанан ыытыллыаҕа. Адаптивнай үөрэх комплексын уратытын учуоттаан эбии анал үөрэхтээх логопед, дефектолог, психолог, социальный педагог биһиэхэ үлэлииллэр. ПМПК түмүгэр олоҕуран хас биирдии кылааска тьютор уонна ассистент ананан үлэлии сылдьаллар. Бу адаптивнай үөрэхтээһин Дьокуускай куоракка 34 сылын дьэ бу үөрэх саҥа дьылыгар саҥа оскуолаҕа киирэн онтон үлэлээн эрэр. Бу инники тыһылларга бу 34 сыл тухары элбэх үлэ ыытылыннаҕа дии, манна ситиһии элбэх буолуохтаах бу туһунан. Биһиги оскуолабыт араас федеральнай проекттарга кыттар. 2020 сылтан Россиятааҕы анал олимпиада Саха Республикатыгар тирэх оскуола буолабыт. Биһиги оскуолабыт физкультура учууталлара элбэх спортсменнары, маастардары иитэн таһарда. Оскуола Азия оҕолоро аан дойдутааҕы спортивнай оонньууларыгар чемпионнары Саха Республикатыгар, Уһук Илиҥҥи федеральнай округка, Россияҕа үрдээх элбэх чемпионнары, призердары иитэн таһааран биһи үрдээҕин диэн киэн туттабыт. Быйыл 2025 сылга инклюзивный спорт без границ диэн Россия анал олимпиадатын проегар кыттаммыт сүүрбэ регион иһигэр киирэн граналары ситистибит. Бу аҕыйах хонугунан балаҕан ыйын 15 күнүгэр биһиги оҕолорбут Махачкала куоракка бүтүн Россиятааҕы анал олимпиада республика командатын иһигэр киирэн матч добра диэн Unified футболга кытта барыахтаахтар. Кинилэргэ биһиги ситиһиилэри баҕарыаххайын. Онуттан биһиги үөрэнээччилэрбит сылын ахсын Абилимпикс профессиональнай үөрэхтээн чемпионатыгар ситиһиилээхтик кытталлар. Быйылгы сылга онус үбүлүнэй доруобуйаланан хааччахтаах уонна инбэлиит оҕолор ортолоругар ыытыллыбыт региональнай чемпионакка 11 үөрэнээччибит алта компетенция кыттыбыттара уонна үс бириистээх миэстэни ылары ситиспиттэрэ. Биһи онтон сүрдээн үөрэбит, оҕолорбут ситиһилэриттэн. Онтон уопсайынан, уопсай түмүккэ мэтээллэр ахсааннарынан оскуолабыт биэс бастыҥ ситиһилээх оскуолалар ахсааннарыгар киирбиппит. Навигаторы детства, Движение первых, Орлята России, бүтүн Россиятааҕы хамсааһыннарга эмиэ көхтөөхтүк кыттабыт. Быйыл биһиги оҕолорбут Саха сирин чиэһин бүтүн Россиятааҕы Вызов первых проект финалыгар Красноярск куоракка республика аатыттан сүрдээх ситиһилээхтик көмүскээн кэллилэр. Оҕолорбут иккис бириистээх миэстэ тиксэн үөрүүлэрэ үгүс. Ону таһынан биһиги оскуола Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университеты кытта бииргэ үлэлээн саҕалаатыбыт. Ол түмүгэр биһиги ыкса ситимнээхтик бу оскуолабыт инникитин араас региональнай, федеральнай тэрээһиннэргэ ыытарга тирэх оскуола буоларга былааннанныбыт. Хас биирдии доруобуйатынан хааччахтаах оҕо бэйэтин сатабылын, кыаҕын арыйарыгар, чөл олоххо эрэллээхтик үктэнэригэр чиҥ тирэх буолуоҕа диэн эрэнэбит. Дьэ, Ольга Васильевна махтанабын. Оскуоланы көрдүбүт, иһиттибит. Сахабыт сирин дьоно сэргэтэ көрөн сөхпүт махтайбыт буолуохтаах. Манныттан оҕолор эбии кэлэн үөрэниэхтэрэ диэн эрэнэбит. Сарсын балаҕан ыйын 17 күнүгэр бүтүн Россияҕа физика күнэ. Дьэ бу күҥҥэ сиэттэрэммит биһи бүгүн студиябытыгар Максим Кирович Аммосов аатынан физико-техническэй институт дириэктэрин иитэр үлэҕэ солбуйааччыта Виктория Яновна Лонгинова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө күнүнэн. Дьэ, то бастатан туран быйылгы үөрэх дьылыгар бу ФТИ диэххэ буолла дии. Эһигин сис уккутугар дьэ үөрэххэ киирии дьэ хайдах аастаный? Быйыл оттон һылын аайы буоларын курдук тиритиилээх, хордуулаах, долгутуулаах, оттон быһа холоон 200 курдук кэриҥэ оҕонуттан аҕыс араас идэбитигэр ыллыбыт. Титирдик үчүгэй баатык ааста, уонна билигин оттон бу уже үөрэх дьыла хаҕаланан, оҕолор үчүгэй баатык бу устудьуон үрдүк аатын сүгэннэр үөрэнэн саҕалаатылар. Онотон дьэ бу физика курдук интириэһинэй предмекка дьэ оҕолору эһиги хайдах угуйаҕыттый, кинилэри кытта үлэ хайдах ааһарый, холобура бу инникитин бу институкка туттарсалларын курдук. Оттон биһи үлэлээбэт буолбатахпыт, оскуолалары кытта үлэлэһэбит. Оттон бу уонча сыл буолла школа абитуриента физико-технического института диэн үлэлэтэбит. Ол аата буоллаана манна биһиэхэ республика араас оскуолаларыттан кэлэннэр оҕолор сылга быһа холоон үстэ түөттэ үөрэх сылыгар үстэ түөттэ кэлэннэр биир нэдиэлэ кэриҥэ үөрэнэллэр. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри физика уонна математика курдук предметтэргэ интенсив диэн ааттанар сөп. Онно биһиэхэ бу үлэлиир туохтар учууталларыттан преподавателлэр үөрэтэллэр. Онтон киэһэ өттүтүгэр биһиги устудьуоннарбыт кинилэргэ анаан бэйэлэрэ эмиэ арааһынай тэрээһиннэри ыыталлар. Устудьуон олоҕуттан быһа тардан диэбит курдук итирдик биир нэдиэлэни быһа кэлэн үөрэнэллэр. Бу сылы кэтээн көрүү түмүгүнэн этиэхпин баҕарабын. Бу оҕолор сылга биэһинчэ оҕо кэлэн үөрэнэр сөп. Оттон бу сезон диэн ааттыбыт холобура. Онтойбут бириэмэтэ каникул кэннэ гынабыт. То дитэххэ оҕолор каникул кэмигэр бэйэлэрин оскуолаларыгар эмиэ биир консультациялар им буолаллар. Ол иһин оннук каникул кэмигэр буолбакка кэннинэ оҥоробут. Онно кэлбит оҕолор, онно үөрэммит оҕолор бары кэриэтэ бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка, бу техническай факультеттарга, институтка үөрэххэ киирэллэр. Улахан көмө буолар дии саныыбын. Онотон ити үөрэх хаҕаланыыта тон эһиги социальнай ситимҥэ биллэриэххэ буоллаҕа дии. Итини бартын биһи социальнай ситимҥэ таһаарабыт, сайтпытыгар уоннаттан учуталлар били бээлэрэ эмиэ социальнай ситимнээхпит, ол учуталлар нөҥүө ыытабыт биллэриини. Онотон көрөөччүлэрбитин интэриэһинэй буолуо диэн физика күннэригэр туох, ханна, туох тэрээһиннэр буолуохтарай? Аха, ити буоллаҕына бу биһиги былырыыҥҥаттан диэххэ сөп, уопсайынан бу физика для всех диэн бүтүн Арассыыйа үрдүнэн проект ол бу Московский физтех институт көҕүлээһининэн бу Арассыыйатааҕы министерство үөрэхтээһин министерствотын өйөбүлүнэн бу проект үлэтин саҕалаабыта былырыыҥҥаттан биһиги дьиҥинэн эмиэ былырыыҥҥаттан эмиэ саҕалаабыппыт Онтон быйыл буоллаҕына биһиги уже бу официально диэн буолар буоллаҕа дии бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет площадка буоламмыт Дьокуускай куоракка бу биһиэхэ бу күннэргэ сассыҥҥаттан хаҕалаан араас тэрээһиннэри оҥороору сылдьабыт. Онно киирэллэр это бу инженерные соревнования диэн это офсаны барыта физикаҕа сыһыаннаах тэрээһиннэр бу бастакы кылаастан 11 кылааска дылы хаастаах оҕолор биһиэхэ кэлэннэр көхтөөх кыттыыны кэлэн ыллыннар диэмин этиэхпин баҕарабын. Уоннаттан биир уратыбыт, быйыл хүрүн уратыбыт буоллаҕына, бу өрөбүлгэ хүрбэ биир чыыһылаҕа Всероссийский физический диктант диэн уһуруйаары олоробут. Ол онноттон эмиэ бу оскуола оҕолоро, тохсус 11 кылаас оҕолоро, ону таһынан устудьуоннар, учууталлар даҕаны эмиэ кыттыыны ылыахтарын сөп. Онуттан бу биир кэлим экзамени туттарарга физика холобура бу салаатыгар киирэригэр кини физиканы өссө ханныгы туттарарый оннотон ааһар баал хас этэй? Отон былырыын холобура ааһар баалбыт буоллаҕына 105 кыра тэһэп. Онтон быйыл буоллаҕына уопсайынан оҕо ахсаана да элбээбит хэп уонна туохпут эмиэ физикабыт ол кыра баалбыт эмиэ үттээн биэрдэ хэп. Онтон буоллаҕына 156 баалтан үрдүк буолан наада буолла. Это били орто баал. Үс экзамены үс көтүн холбоон барамын үс көтүн эттэхпинэ средний баал диэн болар буоллаҕа дии. Аха. Онтон манна математикалара хайдах буоларый базовый профильный? Ох, обязательно туох математика профильная диэн базовый диэннэн буолбатах. Хайаан да профильный буолуохтаах. Физика уонна нуучча тыла. Бу үс экзаменнарынан киирэллэр. Онотон бу көрөөччүлэрбитигэр ыҥырыы курдук физика күннэригэр кэлэн. Аха, физика күннэригэр баһаалыста кэлэн ыалдьыттаан, барыгытын кэтэһэбит, наһаа үчүгэй интэриэһинэй баайтык ааһыы диэммин эрэннэрэбин. Дьэ, бу физика курдук киэҥ эйгэҕэ, киэҥ интэриэһинэй эйгэҕэ бу күннэргэ төрөппүттэр оҕолор кэлэн учууталлар, ыччаттар кыттыахтара диэн эрэнэбит. Аха, Виктория Яна биэриигэ кэлэн иһитиннэриин иһин махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ биһиэхэ бизнес-инкубатор дьэ дьарыктана сылдьар оҕолор араас улуустартан Кэбээйиттэн, Горнайтан, Мэҥэ Хаҥаластан дьэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыахтара. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ, дьэ кинилэр үлэлэрин билиһиннэриэхтэрэ, урбаан курдук эйгэҕэ хайдах киирбиттэрин, хайдах дьабаны сайыннара сылдьалларын туһунан кэпсиэхтэрэ. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Олус интэриэһинэй буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, үөрэххэ, билиигэ сирдиир эйгэ вторниктааҕы таһаарыытын быһа эфиргэ көрө олороҕут. Үөрэх үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы сүбэ мунньаҕын чэрчитинэн бүтүн Россия Өрөспүүбүлүкэтээҕи оскуола иһинэн үлэлиир бизнес-инкубатордар хамаандаларыгар анаан дьэ бэстибээл үһүс төгүлүн ыытыллыбыта бу сайын. Онтон дьэ бу бэстибээл уонна бэйэлэрин урбааннарын туһунан билиһиннэрэ кэллилэр бүгүн биһиэхэ. Саха сирин кэнчээри ыччата республикатааҕы тирэх киин методиһа Анна Кимовна Кычкина уонна оттон бу республикабыт оскуолалартан ону биирдии-биирдии билсиэхпит. Үтүө күнүнэн үөрэх үлэ дьыла дьэ саҕаламмытынан, оннуттан бу урбаан эйгэтигэр бизнес-инкубаторга эһиги эмиэ ситиһиилээх кэлэн олороҕут дии. Онон дьэ көрөөччүлэрбитигэр дьэ билиһиннэриэхпит. Онтон дьэ бу хайдах бэстибээл ааспытын туһунан онно туох уратылаах этэ дьэ бу үһүс үһүс төгүлүн ыытыллар бэстибээл маны көрөөччүлэргэ Аха, үтүө күннэн убастабыллаах телевизорынан көрөөччүлэр. Үөрэх үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы сүбэ мунньах мунньаҕын чэрчитинэн ыытыллыбыт оскуола иһинэн үлэлэтэр бизнес-инкубатордаах тэрилтэлэр, оскуолалар бүтүн республикатааҕы фестиваллара үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Бу фестиваль Ил Дархан 177 нүөмэрдээх урааҕынан бизнес үөрэхтээһин диэн проект былаанынан ыытыллыбыта. Бу бырайыагы илээн-саҕалаан үлэлэтэ олорор Саха сирин кэнчээри ыччата республикатааҕы тирэх киин. Бу бэстибээл улахан сыала-соруга диэн оҕолорго тугу үөрэхтээһини үп-харчы үөрэҕин үрдэтии, эдэр ыччакка предпринимательскай, эдэр ыччаты предпринимательскай туохха сыһыарыы буолар. Бэстибээлгэ уопсайа 31 оҕо 10 улуустан 11 хамаанда кэлэн кыттыыны ылбыттара. Бу оҕолор кэлэннэр экспертэр, ыалдьыттар иннилэригэр бэйэлэрин үлэлэрин, оҥорон таһаарбыт продукцияларын көмүскээн, кэпсээн, көрдөрөн, иһитиннэрэн барбыттара. Уонна буллаҕына ону түгэнинэн туһанаммыт этиэхпит этэ бу махтал тылын этиэхпит этэ туох баар кэлэн кыттыбыт хамаандаларга уонна биһиги бу бэстибээли ыытарбытыгар күүс-көмө буолбут спонсордарбытыгар, ол курдук биһигини өйөөбүттэрэ Министерство предпринимательства и торговли Республики Саха-Якутия, Управление налоговой федеральной службы России Республики Саха-Якутия, уонна Фонд развития предпринимательства Республики Саха-Якутия. Маннык бизнес-инкубатордаах тэрилтэлэр, оскуолалар биһиги республикабытыгар аҕыйаҕа суохтар. Уопсайа 127 бизнес-инкубатордаах оскуолалар үлэлии олороллор уонна сүрүн хайысхалара диэн буолар норуот уусуран айым уусуран оҥоһуктарын сөргүтүү, аныгытыы, ону кылтан, сиэлтэн, араас эмтээх үүнээйилэртэн чэй, туох мүөт, сыттык игин оҥороннор ону атыылааһын, эргинээһин диэн буолар. Уонна буллаҕына түгэнинэн туһанан этиэхпит этэ биһиги бу кэлэр ыйга алтынньы ыйга алтынньы 15 күнүгэр бастыҥ бизнес-проект диэн эмиэ конкурс тэрийээри олоробут. Манна уратыта диэн бу бизнес-инкубатор тэрилтэлээх оҕолор эрэ буолбакка, ким баҕалаах, ким бэйэтин бородууксуйатын көрдөрүөн баҕарар, бары кэлэн кыттыахтарын сөп. Ону бу экраҥҥа бизнес образование проект тугун таһаарыахпыт ссылкатын. Онно онон киирэҥҥит эһиги суруттаран, онно сиһилии барыта тахсан иһиэҕэ. Дьэ, онтон бу экраҥҥа көстөр QR кодунан киирэҥҥит сирдэтэн онтон иһитиннэриини билсиэххитин сөп. Дьэ, махтанабын. Онтон дьэ, Кэбээйи улууһун Иван Егорович Левин аатынан Танара орто оскуолатын научно-методическай үлэҕэ дириэктэри солбуйааччы Татьяна Климовна Аммосова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Ону тэҥэ дьэ 11 кылааһын үөрэнээччитэ Дана Иванова, Сандара Иванова онус кылаас. Дьэ, эһиги оскуолаҕыт туһунан табасытан туран хас оҕолооххутуй уонна бу урбаан инкубаторыгар хаһаҥыттан киирбиккитий бу туһунан отон бу манна дьарыктаммыт оҕолор инники ситиһиилэрдээхтэр дуу ол туһунан. Төйтө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, тын биһи Кэбээйи улууһун Танар орто оскуолатыттан бу кэлэн олоробут. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһиэхэ 193 оҕо үөрэнэ киирдэ холобура оскуолабытыгар уонна 45 учууталлаахпыт. Онтон бу урбаан эйгэтигэр хаһан киирбиккитий диэн ыйытыыга 2018 сыллаахха биһи аан бастаан республиканскай инновационнай площадка буоларга бырайыак уруйбуппут. Ис хоһооно буоллаҕына туох диэн тыа иһигэр үөрэх тэрилтэлэрин иккардыгар сетевой школьный бизнес инкубатор нөҥүө сетевой ситим диэн этэ. Онно ити проегы кэпсээн көмүскээммит рип буолбуппут. Онтон бу 2018-ка тута улууспут главата дьаһал таһаарар, биһи оскуолабытыгар школьный бизнес инкубатор тэрийэргэ диэн. Онон ол кэмтэн ыла үлэбит саҕаламмыта. Онон отон ити үлэбитин саҕалыырбытыгар учууталларбытын туһааннаах тэрилтэлэргэ үөрэттэрэн, Холобура, ЕФК, Высшая школа экономики Москваҕа үөрэттэрэн, туһааннаах оборудование ылан, итинник үлэлээн киирэн саҕалаан барбыппыт. Онтон республиканскай инновационный площадкабыт билигин даҕаны үлэлии турар, ситимин быспатаҕа, тоҕо диэтэххэ ситиһиилээхтик үлэлиир буолан отчуоттарбыт көмүскэнэн иһэллэр, ол иһин бу күҥҥэ дылы биһиги ити туохпутун сүтэрэ иликпит площадкабытын. Онтон ситиһиилэрбит диэн холобура бу 2018 сылтан биһиги 5 грант хаһаайыннарабыт. Ол курдук сельская педагогическая ярмарка уонна былана туох Ил Дарха 2022 сыллааҕы Ил Дархан гранын ылбыппыт. Онтон оҕолору бу наукаҕа сыһыарыы диэн өттүнэн ылар буоллахпытына, холобура бу биһиги аан бастаан үлэбитин саҕалыырбытыгар оҕолор хаччылаах буолуохтаахтар, үлэлэрин хаҕалыылларыгар хаччылаах буолуохтаахтар диэн санааттан «Начни свое дело» диэн региональнай ити тугу ыыппыппыт конкурс бизнес-инкубаторов, бизнес-проектов оҕолорго манна Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Горнай, Кэбээйи үөрэнээччилэрэ кыттыбыттара уонна бу тутатына ити сборниккынан таһааран бараммыт 2019 сыллааҕы бу сборникпыт Австрияҕа, Венаҕа ежегоднай книжная выставкаҕа ити кыһыл көмүс медалынан наҕараадаламмыта. Салгыы холобура. Иккис кинигэбитин бу 2023 сыллаахха Ил Дархан гранын ылан баран таһаарбыппыт. Бу биһиги маннык республиканскай инновационный площадка салгыы хайыыр. Халгы хайдах сайдыахтааҕый диэн ити иккис проекка тахпыппыт. Биһи кэбээлэр буоларбыт быһыытынан собону тугун да хаалларбакка туһаҕа таһаарыы диэн этин уҥуоҕун барытын ол онон үлэлиир дьобут уну ити кинигэни таһаарбыппыт манна собоҕо сыһыаннаах оҕолорбут чинчийэр үлэлэрэ киирбиттэрэ уонна туох биология уруога киирбитэ уонна булана итинник хэп уонна бу кинигэбит буоллаана былырыын Москваҕа ити Золотая осень агропромышленная выставкаҕа баран эмиэ кыһыл көмүс медаль хаһайына булан кэлбитэ уонна буоллаана бу 25 сылга муус устарга международная Макаренко ааҕыларыгар им Макаренко үлэтин салҕааччылар номинацияҕа эмиэ бастакы миэстэни ылан турар. Бу науканан Үлэлиир үлэбитин барытын биһиэхэ салайар киһибит, научнай руководительбыт Степанов Константин Максимович, кини тыа хаһаайыстыбатын доктора уонна АГАТУ профессора буолар. Ити курдук үлэлии хамсыы олоробут. Олус таһаарыылаахтык үлэлии хамсыы олорор эбиккин. Онтон дьэ Даана бүгүн биһиэхэ дьэ кылтан, сиэлтэн дааны көрдөрүөххэ үлэлэрбитин. Дьэ үлэлэрим бүгүн биһиэхэ аҕалла. Аһаа Даана бу манан тураҥҥын көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр дьэ Бу кылтан сиэлтэн дьэ бу дьарыктаныыны эйиэхэ ким угуйбутай, тоҕо бу холобура хайысханан эн бардыгыный? Үтүө күнүнэн мин бу сиэлинэн дьарыктаммытым бэһис сылбар барбытым. Кулун тутар 2021 сылыттан саҕалаабытым. Кыра сылдьарын. Бу дьарыкка миигин учууталым Каратаева Раиса Николаевна үөрэппит этэ. Дьэ бу отун өр кэм оҥоһуллар буолла. Дьэ сууйуута, тарааһын аны дьэ бу кылгын сиргэ хантан булаҕыный, ким эйиэхэ көмөлөһөрүй? Мин эһээм Лазарев Давид Давидович бэйэтигэр сылгы иитэр уонна мин аҕам Иванов Артем Андреевич эмиэ материалынан, тугунан Оттон хааччыйбыт хааччыйаллара. Уонна мин чугас дьоннорум күүс-көмө буолаллар. Аһаа, үчүгэй. Дьэ бу маннык үчүгэй киэргэллэри оҥорорго дьэ бу хайдах эйиэхэ аһаа чопчу бу кылтан силтэн оҥорбуккун дии холобура бу ытарҕалар, илиигэ кэтэр холобура да бу моонньуга кэтэр аһаа киэргэллэри аһаа дьэрэ Араас ньыманан туттабын уонна ити атын хиртэн туохтарын идеяларын көрөөччүм, хайдах хайыылларын уонна бэйэбин бэйэм уларытан биэрэбин. Аа, үчүгэй Ити мээнэ ыһыахха эрэ буолбакка, хас күнэ хас күнэ илдьэ сылдьарга эмиэ харысхал курдук Харыстыыр буллаҕа дии, харыстыыр, ыраастыыр. Бу бэйэҥ кэтэн турар тарҕан эмиэ оннук эбитчи. Көрдөрүөҕүн эрэ бу наһаа үчүгэй. Эмиэ бу тарҕатын кэтэ турар. Аха. Аны буллаҕына дьэ бу бастакы аты. Дьэ бастакы атыгын ким ылбытай уоннаттан аха төһө үөр ким ылбытай, төһө үөрбүккүнүй, уонна тоол үпкүн хайдах туһалаахтык туһаммыккыный? Мин бастакы атыым сэттис класспар буолбут этэ. Эми олунньу ыйыгар. Онно биир дэйбирбин мин куйар ситимҥэ таһаарбытым. Ол иннинэ аймахтарбар, чугас дьоннорбор бэлэх курдук оҥостор этим. Уонна ара эмиэ хоруйдулар. Дэбир оҥорор эбиккин дии диэбиттэрэ. Атын ким эрэ? Аха. Билбэт киһим. Аймаҕым ийэм буотах этэ. Уонна ол кэнниттэн миэхэ кыра оҕо дэбирин оҥорон биэрэҕин да диэтилэр. Долгуйбутум, ол предоплатабын иһин хайаабытым, хаччыбытын баһарсыбытым уонна бастакы тоҕум это бастакы атым уонна барбыт этэ уонна дальше ол дьоннорго иһин кэпсээн барбыттара мин туспунан бу оннук кыыс баар эбит диэн. Аа үчүгэй Онтон бу эһэс кулаатар эн эрэ дьарыктанаҕын маннык. Онон бу ханнык оҥоһуктары туох оҥоһуктары сөҥөрөҕүн? Бу бодохон туһунан кэпсээрэ үлэн туһунан. Бу Бу саламалар бааллар батта уонна салама уонна өссө маннык тохторо оҕус. Дэрэ, көрдөрөххөрө. Салама ньыматынан хаҥа дьыллааҥҥы гирлянда. Ээ. Тухха Табалар, табачааннар. Аха. Харыйаҕа иирэххэ сөп. Дьиэ киэргэтэ. Харыйаҕа, дьиэҕэ ити туохха саламаны дьиэ иннитигэр маннык ыйаатаххына Хас биирдии киирбит киһи алгыстанан иһэр диэн буолар. Ол иһин кыраһыбай уонна эмиэ харыстыыр гына. Олус интэриэһинэй идеяларгын олох олоххо киллэрэр эбиккин. Ону то инникитин хайдах салгыыр былааннааххыный? Мин өссө тухтарбын оҥостубут, визитка оҥостон саҕалаабытым. Ити бэйэбин билсиһиннэрэрбэр. Эй, визиткалаах. Наһаа үчүгэй. Онно өссө бу логотипкын эмиэ бэйэн толкуйдаатыҥ. Аһаа, бу нүөмэрэ баар эбит. Онон дьэ көрөөччүлэрбит интириэһиргээбит буоллаххытына бу нүөмэргэ эрийэҥҥит билсиэххитин сөп. Онтон урбааҥҥа дьэ оттон салгыаххын баҕараҕын, киириэххин баҕараҕын. Аха, мин мин 11 класс үөрэнээччитэбин. Ол иһин өссө ханнык үөрэххэ туттарсабыный, олоҕум хайдах барарый диэн уже толкуйдаммытым. Ол иһин мин бу кэнниттэн элбэх ситиһиилэнэн баран, элбэх билиини билэн бараммын мин экономика өттүтүнэн барыахпын баҕарабын. Оннотон бу сатабылгын олох илдьэ сылдьар буоллаҕын дии? Бу тоҕум олохпун тухары Аа, үчүгэй эйиэхэ махтанабын даҕаны бу үлэн өссө ситиһиилээхтик, өссө айар дьоҕурун өссө сайдарыгар баҕарабыт. Аха, махтанабын, баһалыста олор. Онтон дьэ биһиэхэ Сандаара Иванова онус кылаас үөрэнээччитэ, кини дьэ бу собо хатырыгыттан олус үчүгэй эмиэ бэйэтин үлэлэрин аҕалла. Дьэрэ бу бу туһунан кэпсиэххэ эрэ. Дьэрэ. Мин бэйэм дьарыктанан саҕалаабытым саҥа икки сылым буолла. Аан бастаан хайаабытым ээ. Маннык үлэ туох этэй? Доклад суруйуохпун баҕарбытым. Онон интириэһиргээбитим, маннык Саха сиригэр туох суоҕуй диэн. Арай ким эрэ оҥорбот тугун оҥоруохпун баҕарбытым. Онно олороороммун бэйэм өйдөөн көрбүтүм. Бэйэм Кэбээйи улууһуттан ыччабын, собо диэн биһиэхэ элбэх, бэйэбит олорор да эбэбитигэр соболорбут элбэхтэр. Ону санаан көрбүтүм уонна арай собоннон туох эрэ оҥорбут киһи диэн буолан хаалбыта. Онтон өссө оскуолабар именно проектаахтар «От чешуи до косточки» диэн, онно кинилэр собоннон ас буһараллар, ас буһарабыт, оннук. Онтон маннык хатырыктара хаалан хаалар этэ. Ону мин руководительбар Раиса Николаевнаҕа эппитим. Ону иккиэн токуйдааммыт арай киэргэл оҥорон көрүөххэ диэн буолбута. Уонна оннук же хаҕалаабыппыт киэргэл оҥорон. Бастакы үлэм бу турар. Ээ, киэргэл. Киэргэл аһаа. Үчүгэй дии. Бу комплект буолар кэрэли диэн. Бэйэм түөрт комплектаахпын. Манна үс эрэ комплект аҕалан турабын. Уонна оннук араас брошкалары оҥоробут, брелочектары, наһаа үчүгэй. Аны дьэ бу хатырыккын холобура дьэ бу хобоҕун ыраастаатын. Хобоҕун ыраастаан бараҥҥын дьэ хууйаҕын, хатараҕын, төһө кэминэн хатары дьэ ньыматын туһунан билинэриэххэ. Мин онтон үчүгэйдик хатараатыыбын ол иһин 200 күн туруорабын. Онтон биир да күнүнэн хатыан сөп эрээри мин үчүгэйдик хайыһатааммын икки күн туруорабын. Онотон бу идеята хайдах кэлэрий, бу киэргэл идеята хайдах кэлбитэй? Астаан ото эскизин оҥорон буолуо дии? Аа, эскизин оҥорон олор отун ханаабытым ээ. Мин бэйэм тоҕо ону мода өттүнэн моданы сөбүлүүбүн аҕай, моданан тоҕо бэйэм дьоннук моднайга таҥнаатыбын, аны олороороммун мин аны ынырытык киэргэмсэхпин, аны киэргэр наада эбит санаабытым. Онно оннук же киис оҥорон таһаарбыппыт. Онотон дьон төһө сэҥээрэрий, кэрэ аҥардар төһө сэҥээрэллэрий? Сэҥээрэллэр аҕай эбит. Былырыҥҥаттан дьаһаҥа көрдөрбүтүм үлэлэрбин. Онно ырты сэҥээрбиттэрэ. Оннук же курдук Москваҕа дылы барбытым МПК-нан шаг будущее кыттаммын. Онно эмиэ ыныртык сөбүлээбиттэрэ. Онно бастакы каспын онно ылбыттара, брошкабын онно тылыспыттара. Бюро руководитель чүөчэ кэлэн тоҕо интириэһиргээбит этэ наһаа чүөрэлээххин, баһаалыста миэхэ маны атыылаа диэн көрдөспүтүгэр атыылаабытым. Оннотон эксклюзивный буллаҕа. Эксклюзивный, аха, кимиэхэ да хоох. Аны бу кэтэн турар ободуогун эмиэ көрдөрөҕүн эрэ? Бу эмиэ хобо хатырыгыттан. Аха. Аны алдьана иһин хаалбат. Суох, кытаанах үчүгэй. Онотон өссө инники туох былааннааххыный? Холобура бу бизнес-инкубаторга дьарыктанарын, урбаанын дьарыктанар яха инники олоххор туһалыыр буоллаҕа дии. Туһалыыр аха. Инникитин туох былааннааххыный? Өссө хайдах сайыннарар былааннааххыный? Быйыл ол Москваҕа бараммын РГУ косигин арыппытым. Онно үөрэхтэрин наһаа сөбүлээн кэлбитим. Өссө призер буолбутум. Дипломант первой степени буоламмын миэхэ баал баар. Онно киирэрбэр чэпчэкилэхтик киириэхпин сөп. Ону именно онно мода и дизайн диэн секция. Мин бэйэм туохха этэй бизнес бизнес проектированный креативной индустрия кыттыбытым. Онно сөбүлээммин дальше манан дьарыктанар эбиппин диэн буолбута. Үчүгэй дии. Онон дьэ бу Сантара курдук эмиэ оҕолор дьарыктанаҥҥыт, науканнан бу маннык урбааҥҥа кубулутуоххутун сөп. Уонна өссө холобура ити араас конкурстары кыттаргын биир кэлим экзамеҥҥар эйиэхэ баал биэрэр. Наһаа үчүгэй. Онон бу маннык оттон көрөн, сөҕөн махтайбыт буолуохтаахпыт. Билигин оттон кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн эмиэ кэпсэтиибитин бу оҕолор дьэ урбааннарын туһунан эмиэ сиһилии билсиһиэхпит биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Эйгэ биэриигэ биһиги де үһүс түһүмэхпитигэр бу оскуолаҕа баар бизнес-инкубатордар диэн дьэ бу ситиһиилээх оҕолору иитэн-үөрэтэн таһааралларын туһунан кэпсэтэ-ипсэтэ олоробут. Үөрэнээччилэр дьэ бэйэлэрин урбааннарын хайдах сайыннаран инникитин өссө туох былааннаахтарын дьэ кэпсэтэ-ипсэтэ олоробут. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Ыйытыы баар буоллаҕына нүөмэрбит 894 279 22 62 нүөмэр. Дьэ ол курдук Горнай улууһун Владимир Денисович Лонгинов аатынан Атамай агрооскуолатын методиһа Татьяна Афанасьевна Павлова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Ону тэҥэ Айтана Павлова. Кини эмиэ бу оскуола онус кылааһын үөрэнээччитэ уонна бэйэ дьарыктаах. Дьэ Татьяна Афанасьевна бастаан оттон бу оскуола туһунан Атамай орто оскуолатыгар дьэ агрооскуола буллаҕа дии. Хаһааҥҥыттан агро буолбутай, хайдах бу бизнес-инкубаторга дьэ оҕолору дьарыктыыгытый, бу туһунан билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Биһиги бу Горнай улууһун Бэс Күөлүн бөһүөлэгин Атамай агро оскуолата 2023 сыллаахха оскуолатааҕы бизнес-инкубатор статуһун ылбыппыт. Биһиги оскуолабытыгар 123 үөрэнээччилээхпит, 28 учуутал айымньылаахтык үлэлиир. Ото биһиги бу төһө даҕаны хаҥа бизнес-инкубатор буолбуппут иһин, иһин номнуо 2 сыл иһигэр бу Саха сиригэр биир биллэр-көстөр, киэн тутта кэпсэнэр бизнес-инкубатор буоллубут. Ону то биһиги эмиэ олус диэн үөрэ, киэн тутта кэпсиибит. Ото бу манна хаамай биһиэхэ төһүү күүс буолбут фонданнан Елена Геннадий Тимченколар благотворительнай фондалара буолар. Ол курдук биһиги 2023 сыллаахха ити бэйэбит олохтоох единый ресурсный центрбыт баар дии. Кинилэр телеграм-каналларыгар арай биллэрии көрдүбүтсэ. Бу Тимченко фондата «Среда возможности» диэн ааттаах подросток оҕолорго кинилэр сайдалларыгар аналлаах күрэх тэрийэн эрэр диэн. Дьону көрөн бараммыт биһиги кыттарга суруннубут уонна «Дети селу, село детям» диэн ааттаан бырайыак суруйдубут. Дьэ ол бырайыак суруйаммыт 705 тыһыынчалаах гран ыллыбыт сөп. Ол граммыт тото сыала-хоруга диэн бу нэһилиэк кыаҕын туһанан олохтоох урбаанньыттары, олохтоох олохтоохтору туһанан бу оҕо сайдарын туһугар кинилэри урбаан эйгэтигэр сыһыаран сайыннарыы диэн сыаллаах хоруктаах бырайыак этэ. Дьэ ол бырайыакпытынан биһиги аны 2023 сыллаахха ити хаччылан бараммыт бизнес-инкубатор буолар эбиппит диэн хайаапка түһэрэммит бу улууспут баһылыга Никита Викторович бирикээһинэн бу оскуолатааҕы бизнес-инкубатор буолбуппут. Эп, ону бу 705 тыһыынча суумманы хаччыны ылан бараммыт биһиги оскуолабытыгар дьэ эйгэ тэрийдибит. Профессиональнай араас оборудованиелары атыыластыбыт, уонна то бу оҕолор баҕаларынан икки сыл устата бу кинилэр баҕаларынан оборудование ыламмыт, эйгэ тэрийэммит үлэлии-хамсыы олоробут. Аны буоллаҕына бу фонда биир уратыта диэн эһигитини холоро биир эрэ сыл өйөөбөт, үс сыл тухары өйүүр. Ол курдук 25 сыллааханы иккис төгүлүн эмиэ грант биэрбитэ, эмиэ 705 тыһыынча суумманы. Ону то бу былырын биһиги нэһилиэкпитигэр саҥа оскуола арыллыбыта. Ону хаҥа оскуолабытыгар ыалай биир крыло, биэс кабинет барыта бу оҕо бизнес былаһааккатыгар анаммыта. Дьэ буттан биэс кабинеппытыгар бастакы кабинеппыт пищевой сыах диэн ааттаах. Манна хаамай элбэх резидент дьарыктанар. 12 үөрэнээччи бэйэлэрэ туспа бизнес бырайыактаахтар. Холобура бу Айтана Павлова хахалаат оҥорор бэйэтин илиитинэн. Онно биһиги дегидратор оһох атыласпыппыт. Онно үөрэнээччилэрбит фруктаттан, оҕуруот аһыттан араас чипсылары оҥорон атылыыр буоллулар. Ону тэҥэ смузи оҥорор аппараттаахпыт. Онно бу Аха сиригэр үүнэр отон арааһыттан эмиэ смузи оҥорон атыылыыллар оҕолорбут. Ону тэҥэ бу оҕолор бэйэлэрин баҕаларынан попкорн, сахарнай вата оҥорор услуга бу биһиги бөһүөлэкпитигэр суох диэннэр оннук аппараты көрдөөннөр Тимченко фондата биэрэн итинник услуга биһи бөһүөлэкпитигэр баар буолла. Онтон иккис кабинеппыт биһиэнэ творческая мастерская диэн ааттаах. Манна буоллаҕына биһиги үөрэнээччилэрбит туойтан араас продукция оҥороллор уонна улахан вышивальнай. Туох станок ылбыппыт, онно эмиэ услуга оҥороллор. Онтон үһүс кабинеппыт буоллаҕына биһиэнэ столярная мастерская диэн ааттаах. Манна буоллаҕына уолаттар үс араас современнай ЧПУ станоктарга, лазерный гравировальный станоктарга эмиэ араас продукциялары оҥорон номнуо эмиэ атыыга таһаарар буоллулар. Онтон төрдүс кабинеппыт буоллаҕына биһиэхэ мастерская красоты диэн ааттаах. Манна үс резидент дьарыктанар. Парикмахерскай дьыала, визаж, маникюр услугатын оҥороллор. Оннуттан бэһис кабинеппыт биһиэнэ гидропоника мастерскойа диэн Манна биһиги үс кыргыттарбыт 10 араас микрозелень олордон олордоллор, ону тэҥэ пшеницаттан түөрт араас продукция оҥорор буоллулар. Эп, онно биир таһаама киэн тутта кэпсиирбит диэн бу кыргыттар уже сертификацияҕа үлэлэһэннэр бу Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ хаамай улахан Южный диэн торговый центрга бу микрозельнэрин атыыга таһаардылар. Эп, онтон буоллаҕына бу проект уопсайынан Тимченко фондата Хаамай биир уратыта диэн кинилэр биһитини «Голос ребенка» диэн методикаҕа үөрэттилэр. Эп, үчүгэй бай методикалаахтар. Ону бу икки сыл устата биһиги оскуолабытыгар бу методиканы күүскэ туһанныбыт. Ол аата кинилэр этэллэринэн туох баар уопсайынан идея, оскуола тэрээһиннэрэ буолун барыта оҕотуттан бээтиттэн тахсыахтаах диэн этэллэр. Оҕо куолаһын истэ үөрэниҥ диэн. Ону биһиги бу икки сыл устата хас чиэппэр аайы детский форсайт диэн тэрийэр буоллубут. Онно биһиги үөрэнээччилэрбит бэйэлэрэ хайдах токкуйдууларынан кумаахыга уруһуйдаан даҕаны боростуой тылынан бэйэлэрин идеяларын этэллэр. Эп бэйэлэрин бизнес-проектарын суруйаллар. Манна кинилэргэ кылаас таһалайааччыта ханнык даҕаны учуутал төрөппүт көмөлөспөт. Эп бэйэлэрэ була идеяларын токкуйдаан таһаараллар уонна учууталлар иннилэригэр тахсан кэпсииллэр. Онтон Ол кэпсээбиттэрин кэннэ дьэ кинилэргэ биһиги педагог-тьютор аныыбыт. Холобура, бу технологияҕа сыһыаннаах бизнес-проект буоллаҕына, технология учуутала кинилэргэ тьютор буолар, ас өттүгэр сыһыаннаах буолар, производственнай үөрэхтээһин учуутала кинилэргэ тьютор буолар. Дьэ уонна ол тьютордарын кылар кинилэр уже полноценный бизнес-проект хуруйаллар. Ол бизнес-проекттарынан биһиэхэ буоллаҕына хас балаҕан ыйыгар конкурс стартапов диэн тэрийэн ыытабыт. Онно ти нэһилиэкпит олохтоох урбаанньыттарын ыҥырабыт. Дьэ ол бизнес-проекттарын илдьэ бу күрэххэ кытталлар уонна кинилэр уже инвестициялар кыахтаналлар. Биһиги оскуолабыт бу бизнес-инкубаторын биир уратыта диэн биһиэхэ хаамай күүс-көмө буолаллар олохтоох урбаанньыттарбыт. Ол курдук тоҕус урбаанньыты кытары былырыын сөбүлэҥ түһэрсибиппит. Уонна кинилэр хас бу балаҕан ыйыгар кэлэннэр хас күрэх аайы инвестиция көрөллөр биһиги үөрэнээччилэрбитигэр. Ол курдук, холобура, биһиги резиденнарбыт урбаанньыттартан инвестиция ылар кыахтаннылар. Нэһилиэкпит баһылыга Айсен Егорович эмиэ бэйэтэ туспа инвестиция көрөр, оскуолабыт директора Матрена Николаевна көрөр малые гранты, ону тэҥэ бу Пон Тимченко анаабыт профессиональнай оборудованиеларынан эмиэ наҕараадаланаллар. Олус ситимнээхтик, онон бу эһиги уоппуккутун атын оскуолалар бүгүн истэннэр, холобура туһаныахтаах туһаныахтара диэн эрэнэбит. Олус таһарылаахтык үлэлии дьарыбиккит интэриэһинэй. Дьэ Айтана Павлова бу оскуола дьэ онус кылааһын үөрэнээччитэ бэйэ дьарыктаах аха көрдөрүөххэ эрэ дьэ эрэ. Кини хакылааттарынан дьарыктанар. Дьэ эрэ Айтана хакылааттарын туһунан. Үтүө күнүнэн биһиэхэ биһиги оскуолабытыгар былырыыҥҥы үөрэх дьылыгар кулун тутарга оскуолабыт туох ыыппыттара конкурс аата Юный шоколадье диэн. Ол онно мин кыттыыны ылбытым уонна кыайыылаах буолан таххыбытым. Бизнес-проект суруйбутум, онно барытын описывайдаабытым. Хас хаччы киллэрэбин, төһө маны үлэлэһэбин диэн. Онно Фонтимченколар хайаабыттара. Миэхэ набор бэлэхтээбиттэрэ. Ол набор иһигэр бу формочкалара, хахалааты бээтэ, термометра игин барыта киирэр. Бастакы туоххун оччоҕуна биэрдэхтэрэ дии. Бастакы ингредиеннэргин, туттар материалгын. Онтон дьэ саҕалаан киирэн бардын, оннотон дьэ хакылааттаргын дьэ бу хайдах оҥороҕунуй, туох амтаннаахтарый? Хастаабын, хастаабын туһунан хайдах оҥорон туһунан. Хахалаат хаамай секретное диэн туох буолар темперирование то есть хахалааты ууллараҕын определенный градуска дылы чырдын биэс биэһин дылы уонна рабочай градуска дылы түһэриэхтээххин оччоҕуна хахалаатын форматын тутар буолар уонна күлүмүрдүүр потом маҕан хахалааты маннык розовай гына краскалыахха сөп эҥин араас өҥнөрүнэн краскалаатын уонна формочкаларыгар кутаҕын на холодильникка 30 мүнүүтэ турар, оны таһааран баран маннык набор оҥороҕун. Дьэ бастакы наборун, бастакы хакалаатын дьэ ханнык күҥҥэ этэ, ким ылбыта, этэ санаатылаабыккыный, бастакы үп киллэрээһинин дии. Биһиги оскуолабытыгар күрэх ыыппыттара. Инникигэ хардыы диэн ааҕыылар. Мин ол онно хахалааппын бастакыбын атыылаабытым. Уопсайа түөрдэ атыылаабытым. 2000 курдугу киллэрбитим. Уонна ото оҕолор ылбыттара. Бээлэригэр, ийэлэригэр диэн подарок. Онно хаамай элбэх хахалаата атыылаабытым диэн Бэрдьигэстээххэ фонд Тимченколар бээлэри кэлбиттэрэ. Ол онно 2000 курдугу киллэрбитим. Сүрдэ. Аны бу киллэрбит үпкүн эн холобура халгыы хайдах дьаһаннын холобура туһалаахтык дьаһаннын. Туһалаахтык дьаһанным. Оны инникитин өссө туох планнааххыный? Инникитигэр бу сылга сертификацияҕа үлэлэһиэхтээхпин. Маҕаһыыннарга тыылыахпын баҕарабын, маркетплейстарга игин. Өссө бэйэбит саха сирбит отонун үргээн баран жем оҥоруохпун баҕараҕын, барыанньа игин уонна хаҕалаатым иһигэр кутуохпун диэн. Оччоҕо авторскай хахалаат буолар. Үчүгэйдьэ. Онуттан билигин эн онус кылааскын. Ханна үөрэнэ бараҕын, ханнык идэни баһылыаххын баҕараҕын? Мин исфиргэ үөрэнэ барыахпын баҕарабын, китайскай тылга диэн. Ол онно Кытайы кытта договордаһан бэйэм бизнес рынынахпын баҕарабын. Онно ол таһынан өссө буһаҕалааппын дальше. Халгыы. Олох урбааҥҥын сайыннаран Кытай курдук улуу Кытайы кытта холобура тэҥҥэ үллэһэргэ бу онус класс оҕото маннык толкуйдааҕа олох наһаа үчүгэй. Аа, маладьыас. Оннуттан бу хакалааттары холобура атын оскуолалары кытта маннык улуустар атын оскуолаҕа эмиэ оҥороллорун холобура маннык тэҥнээн көрбүтүн дуу выставкаларга эн кыттар булаанжы. Аха, бу соторутааҕытаҕай хайын хаҕалыныыта Күөрэлээххэ мастер-класстыы бара сылдьыбытым. Ол онно алта кыргыттар миэхэ хахалаат оҥоро кэлбиттэрэ. Оҥорбуттара үчүгэй баайтык уонна бээлэригэр босхо барбыттара дьиэлэригэр. Чүдэ ону холобура мастер-классы ыытар таһымнаах специалист курдук үлэлии сылдьар буоллаҕын дьэ. Аны бу бэйэ дьарыктааххын. Дьэ бэйэ дьарыктаах буоларга ити 14 сааскыттан киирэҕин дуу, хайдах дуу, бу туһунан дьэ кэпсээрэ. Бу Бэйэ дьарыктаах самозанятай диэн буолар булаайын нуччалыы. Аха дьэрэ. Бу халааппын ылбытым кэннэ самозанятай буолбутум. Былырыын ШБИ туохтарыгар, выставкаларыгар сылдьааччым, ону самозанятай диэннэр туспа күрэхтэһэллэр диэн өйдөөн көрбүтүм. Ол ону үөрэппитим уонна мин эмиэ самозанятай буолуохпун баҕарабын диэн баран бу кулун тутарга булбутум. Киирдин. Сыһыарыны хачайдаатын, ону атыылаабыт туоххун, холобура чиэкигин таһаарар була ди. Эн хокуонунан дьарыктаныаххын, оны атыылыаххын сөп буоллаҕа дии. Олус интэриэһинэй, аһаа махтал. Итана үлэтин билсистибит, дьэ олус киэҥ далааһыннаахтык бу Атамай орто оскуолатын агрооскуола үлэлии сылдьар эбит. Онтон дьэ биһи салҕыы барабыт. Ол курдук Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан Майатааҕы лицей бизнес-инкубаторын салайааччыта Алена Рязанская бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр уонна бу лицей онус кылааһын үөрэнээччитэ Саян Павлов дьэ эмиэ үтүө күнүнэн дьэ бу Майатааҕы лицейттэн эмиэ урбаан эйгэтигэр олох ылсан үлээбит эмиэ ыраатта. Дьэ бу бизнес-инкубатор хаһан тэриллибитэ, төһө элбэх оҕо дьарыктанарый бу туһунан? Өссө төгүл үтүө күнүнэн. Биһиги лицейбит бу оскуола бизнес-инкубаторыгар хамсааһыҥҥа 2022 сыллаахха киирбитэ сөп. Оттон инновационнай, техническай, социальнай, но бу оҕолор предпринимательскай проекттарын өйүүр сыалтан тэриллибитэ. Киирбиппит бу хамсааһыҥҥа. Оннуттан 2022 сылтан саҕалаан биһиэхэ били үөрэх уопсай үөрэх таһынан дьарык внеурочная деятельность буолар булаҕа быһыытынан киирэн расписанияҕа туран холобура бэһистэн сэттис кылааска дылы оҕолор үөрэнэллэр курсугар. Ону таһынан улахан кылаас оҕолоро бэйэлэрин проекттарын бу школьный бизнес-инкубатор хамсааһын нөҥүө элбэх күрэхтэргэ кыттан, онуттан били хаччы киллэрэр уже статустаах буолаллар. 2022 сылтан өттө биһи уже кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Бу инкубатор тэрээһиннэриттэн ураты биһиги холобура кейс чемпионат по экономике предпринимательства диэн күрэхтэһиигэ уже быйыл үһүс сылбытын кыттаары сылдьабыт. Бастакы сылыгар бас 2023 сыллаахха кыттарбытыгар абсолютнай кыайыылаах буолан Москва куоракка тиийэн бүтүн республиканы көмүскээбиппит. Манна буоллаҕына финалистар буолан оттон ситиһиилээхтик үчүгэй баайтык кыттан кэлбиппит. Бу күрэхтэһиини Высшая школа экономика уонна манна бу биһи республикабытыгар финансово-экономическай институт тэрийэн ыытар. Сеп, онуттан манна үчүгэйэ диэн манна кыттыбыт, онуттан миэстэлэспит оҕолорго эбии үөрэххэ киирэргэ баала биллэр, 10 баала биллэр. Сылай сеп, онуттан манна кыттыан баҕалаах оҕолор икки хайысхалаах именно бизнес-проект туһунан бар, онно туһунан кейс заданиялар бааллар. Онуттан бэйэҥ көрөҥҥүн кыттыаххын сөп сеп. Манна булаана хамаандаҕа үстүөҕэ бар буолар. Салгыы булаана оттон бу биһиэхэ бүгүн Саян ыалдьытыылар үөрэнээччибит. Биһи бу туохпут школьный бизнес инкубаторбыт таһынан технопаркалаахпыт сеп. Биһи уопсай лицейбит техническо-политехническай уонна инженернай хайысханы күүскэ тутан үлэлиир политехническай лицей буолабыт. Онуттан оннук лицей буоларбыт быһыытынан биһиги бастатан туран толкуйдуубут инновационный соҕус проекттары сеп. Холобура, саҥаны, саҥа ньымалары киллэрии эбэтэр били урукку ньыманнан оҥоһуллубут маллары-саллары да буоллун, арый били инновацияҕа сыһыаран сөргүтэн оҥоро сатыыбыт сеп. Манна улааттан биһиги команданан үлэлиибит. Манныттан туоһулаан этиэхпин баҕарабын, тоҕо диэтэргэ Хас биирдии проект, любой проекты биһиги хастах көрүҥҥэ араарабыт. Холобура, математика өттүгэр буолуон сөп, гуманитарнай наукалар өттүгэр, ону урбаан өттүгэр диэн холобура арааран уже үс проект биһиэхэ таххан кэлли улаата үс проектан биһиэхэ бу биир проектан холобура уончаҕа кыттыан сөп биир проегынан ханнык баар хайысхаҕа. Хас биирдии проекпытын былаантан бастаан оҕо толкуйдуур, баҕат санаатын эппитин кэнтэн биһи бу творческай группа буоламмыт толкуйдааммыт арахсабыт. Оннуттан оннук уопсайынан команданан үлэлиир наһаа үчүгэй диэн этиэххэ наада. Бу коллегаларбар эмиэ соҕотох киһи син биир кыайбат сөп. Үлэһин былаана биһи элбэх ситиһиилэрдээхпит. Аны буоллар былырыын ааспыт үөрэх дьылыттан инженернэй үөрэхтээһини бу көҕүлээһин хамсааһыныгар киирэн турарбыт консорциум бүтүн Россиятааҕы. Дьэ бу консорциум чэрчитинэн технопредпринимательство диэн туһунан хайысха бар. Ол хайысхаҕа ылсан үлэлии сылдьабыт. Биһиттэн билигин күүскэ тутан олоробут аддитивные технологии диэн сөп. Бутун инженерияҕа биир бастакы хардыы буолар. 3D-моделирование, 3D-ручка, уопсайынан бу инженернэй хайысхалааҕа көрө сатыыбыт биһиги. Олус интэриэһинэйдик эмиэ үлэлии-хамсыы олорор эбикки. Дьэ, Саян, көрдөрүөҕэ, көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр бүгүн Саян дьон оҥоһуктарын аҕалла. Эрэ. Күнүнэн разрешите мне рассказывать на якутском, мне более привычно. И вот наш основной проект – это ытык. Мы производим его на 3D принтере, используя пластик. Это пластик, состоящий из кукурузного крахмала и сахарного тростника, поэтому его можно, ну, пригодно использовать для того, чтобы взбивать. По сравнению с деревянным, ну, ручным утыком, он быстрее делается, потому что он просто на 3D принтере печатается. А смоделировали мы его на 3D компасе. В общем, наш, то есть я начал заниматься в шестом классе, а мои одноклассники в пятом. Ну, в общем, нас было в команде трое, сейчас двое. Афанасьев Алик, который ушел в республиканский лицей-интернат, сейчас там учится, и мой другой одноклассник Пиваров Альберт. В общем, мы начали делать тыки с седьмого класса. Это получается в 23 году. И с 23 года мы продали примерно 200-300 штук. Дьэ, хаһаайкалар ыланнар төһө астыналлар? Ну, Отзывтарын кэлэллэрэ буолуо дии. Да. Чаҕытыйан, Он ымыһы көөнньөрөн. Из-за того, что вот здесь больше вот таких волн, он быстрее сбивает. То есть в обычном они более плоские такие, а вот здесь больше по математическим расчетам он лучше сбивает, в общем. И то есть он быстрее делается, не скапливает бактерии и легче чистится за счет того, что это пластик. Олус үчүгэй дии. Онотон бу ытыккытын тупсаран иһэр буллаххытчы. Холобура инникитин тупсаран. Онотон өссө тугу оҥороҕутуй? А также мы делаем на заказ всякие, вот чороҥ. Вот этот вчера чороҥ напечатали. В общем, с него хоть можно пить, но мы не рекомендуем это. А так их берут для сувениров, для косплеев всяких. Тэрээһиннэргэ кини дьэһэдьэххэ хаппылаа Вот этот череп, он был специально, ну, заказали его для косплея на СХ, для костюма богатыря. Ну, вот повесили вот так. Это просто Олох чэпчэки эбит. И также мы делаем всякие игрушки. То есть это просто такой меч разлаживается. И его заказали, вчера заказали. И мы начали их делать. Ну, Наһаа үчүгэй. Маны төһө кэм оҥороҕутуй холобура бу? Косплейга оҕолорго наһаа үчүгэй дии. Аха. Төһө туох-туох оҥороҕутуй маны? Холобура бастаан дизайнын оҥорорго буолуо дии? А, дизайн мы скачали просто с интернета, потому что ну, слишком сложно для нас пока. А так он печатается часов 18 примерно из-за того, что там несколько деталей. И вот делаем такие игрушки. Это специальный пластик, ну, мы его называем хамелеон, он трехцветный. Он так гнется и специально для детей делаем. Также у нас есть вот такая змея. Стресс. Туох оҕолорго оҕолор олох интэриэһиргээн элбэхтэ хакассыллар буолуо дии. Да. Оны все, ну таһынан киэргэллэрин оҥорор эбиккитчи бу. Да, вот это проект не мой, конечно. В нашем технопарке при лицее после нас начали много детей заниматься, всякие проекты делать. Это проект одной из учениц. Соловьевой Любы. Соловьевой Любы. И вот она уже несколько месяцев делает это украшение. Үчүгэй. Кыыс оҥорор буоллаҕа дии. Онутун көрүҥ эрэ, үчүгэй холобура. Ханна баҕар кэтиэххэ сөп. Аха. Сыаната чэпчэки буолар. Сыаната чэпчэки. Төһө буоларый маннык холобура? Манныгы биһиги балтараа тыһыынчаҕа оҥоруохпутун сөп холобура. Үчүгэй бу оҕолор бэйэлэрэ маннык принтерга оҥороллор. 3D принтер дии. Оны сайанатын бу маннык дьарыктанарын эйиэхэ инники олоххор туһалаах буоллаҕа дии. Өссө тугу оҥорор инники былааннаах? Что, ну, у нас пока нет таких идей, что еще можно сделать. А так мы делаем всякие вещи на заказ. Можем для школ вот такие макеты сделать, чтобы показывать, как, ну, на примере выглядел, например, его Александр Александр Сергеевич Пушкин. Пушкин. И также некоторые детали вот, для машины. А, чүйдэ болох чахчы илэ бээтинэн. Ди? А, чүй. Холобура манан нучча уонна литературатын кылааһыгар холобура учутал остуолугар ди. Хакастар төһө киирэллэр? Насчет заказов. Киирэр хакас. Сколько заказов поступает, не уверен. А так наш руководитель Петр Михайлович, которому я хотел передать привет и поблагодарить за то, что дали возможность заниматься 3D-моделированием. Но он иногда зовет нас, чтобы мы начали печатать некоторые заказы. Онно сайанатын аһаларокка үлэлэргитин көрдүбүт, махтал. Онотон саян ханна туттарсар баҕалааххыный? Эн онус кылааскын. Я хотел поступить бы в ДФФУ на врача. Ну, это если я хорошо сдам ЕГЭ. А так я, возможно, поступлю в СФВУ и, возможно, в какой-нибудь институт в Новосибирске. А так я мечу в ДФФУ на врача. Быраас буолан холобура инникитин эмиэ бу сатабылын инникитин эмиэ сайыннарын сөп буоллаҕа дии. Бу туохпутугар та бырааска медицинаҕа сыһырдахха биһиэхэ бу технопаркпытыгар бу школьный бизнес чэрчитинэн оҕолор гипселер оҥорон эрэллэр сөп маннык туох биһи билэ обычно тугунан аптекаҕа атланарынан обычно туттааччыбыт дии биһи олааны пластиктан хамсаабат уонна билик тыынар киһи илиитин тиритиннэрбэт макеттар оҥоро сылдьаллар оҕолор бу соторутааҕыта Ортолайф диэн биир улахан тэрилтэни кытта соглашение түһэрсэн аны үлэлэһэн эрэбит холобура онтон ханнык баар хайысхаҕа тахсан таххан эрэллэр оҕолор бу оҕолор сайааннаах да саҕалаабыттарын кэнтэн кырдьыкты элбэх оҕо элбээтэ уна хайысхата билин быдан киэҥ биһиэхэ онуттан соторунан биһиги лицейбит базатыгар курсытаары бэлэмнэнэ сылдьабыт бу именно школьный бизнес инкубатор онуттан технопарк дьүөрэлээн хайдах техно предпринимательство диэҥэ тахсыахха сөбүн үөрэтиэхпит үөрэтээни бэлэмнэнэ Олус үчүгэй, онутун дьэ бу бүгүн уупуккутун, оҕолор үлэлэрин көрөммүт олох көрөөччүлэрбит даҕаны көрөн сөҕөн махтайбыт буолуохтаахтар. Онуттан оҕолор даҕан оҕолор ханнык баҕар хайысханы сайыннарар кыахтаах буолуохтара. Ии оҕолорунан эһиги оҕолорго тугу үбэлиэтиитий? Сэрэ оҕолортон иитиэххэй. Аха. Тугу сүбэлиэҥ этэй оҕолорго? Бу маннык урбаанын дьарыктанарга, бэйэлэрин хайысхаларын булалларгар. Э, сөбүлүүр дьыалаҕытынан дьарыктанаргыт ордук. Арай, ох, наһаа элбэххэ киллэрбэт тиһаныр буоллаххытына оннук буотах. Эһиги сөбүлүүр уонна ис сүрэххититтэн оҥорор буоллаххытына эмиэ эһиги дьыалаҕытын, эһиги оҥоһуктаргытын сөбүлүүр дьоннор эмиэ көстөн иһиэхтэрэ уонна өрөспүүбүлүкэҕитин наар өрө көтөҕө сылдьын, атын куораттарга, атын сирдэргэ бэйэҕитин наар көрдөрө сылдьын, бу мин баарбын, мин саха иһиттэ сылдьабын диэн, мин сахабын диэн туран бэйэҕитин түһэн биэримэҥ хаһан даҕаны. Мин оҕолорго сүбэлиэм этэ, иллэҥ кэмҥитигэр туһалаах дьарыктанан дьарыктанын диэн. Олус наада, билигин олох сайдан эрэр, оҕолор эмиэ сайдан эрэбит. Мин оҕолорго сүбэлиэм этэ, самое главное куттаныман диэн. Хаамай сөбүлүүр дьыалаҕытын маннык хайыннарыаххытын баҕарар буоллаххытына хайыннаран иһин, төрөппүттэргит, учууталларгыт эһигини өйүөхтэрэ. Я хотел бы пожелать всем детям, которые смотрят эфир, никогда не сдаваться, всегда пробовать что-то новое, не оставаться на одном месте, не стесняться, когда рассказывать, рассказываешь, и слушаться взрослых. Оннук хар олус үчүгэй сүбэлэри иһиттибит. Харса суох буолуохха наада бэйэ идеятын олоххо киллэрэн, оттон бу манна төрөппүттэр үлэһэр буллахтара дьи. Төрөппүттэри кытта үлэ, оннотон учутал олох энтузиаст, били оҕону ылсыбытын иннигэр инникитин тиһэҕэр тиэрдэр буоллаҕа дии. Онон дьоттон учуталлартан олох кып-кыра хаалла. Онон кып-кыратык дьэ бу урбаан оҕону сыһыарыыга олох биирдии тиинэ. Оттон бу урбааҥҥа хастыбыт оҕо хаһан даҕаны холобура бу оскуолаттан өскөтүн кини маннык идэтийэн тахсыбыт буоллаҕына холобура кини хайыыр салгыы бу идэтин илдьэ барыа дьэ. Ол холобура ол оннугу биһи хаччыйыахтаахпыт. Мин эмиэ бу Тимченко методикатын этиэм этэ, хайаан даҕаны оҕо куолаһын истиҥ, оҕоттон бэйэтиттэн ыйытыҥ диэн. Онон мин этиэхпин баҕарабын, бу уже уон түөттэрин туолбут оҕолор самозанятый диэн бу туохтан этэй статустан куттаммакка эрэ регистрацияланан хаччыны киллэрэн улахан аренаҕа тахаларыгар баҕарабын сабити маркетплейстарга гин олубура. Бүгүн биһиги эйгэ биирбитер анаан минэн кэлбикитер махтанабын, үлэҕэ үөрэххэ өссө ситиһилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһини кытта бииргэ махтанабын. Махталлары наһаа үчүгэй.